Бо хүн Турцияда ажылдап-чурттап чоруур чаңгыс чер-чурттуувус Ерназар Пүрбүевич Куулар. Турцияда тывалар база өөренип, чурттап турар-дыр. Ону ам аргы чок, чажыт эвес, билдингир. Ол тывалар-биле ужуражып, чижээлээрге ам Тыва Шагаа хүнүнде ынчаан чыглып дээн хевирлиг ындыг чүвелер кылып турар силер бе? Бис сургууль үелеривисте чогум шак ындыг чүүлдерни кылып турган бис, чүге дээрге санывыс хөй турган болуп турар. Чылдың-на беш кижи, 10 кижи немей өөренип кээп турган болза, бо сөөлгү үеде чогум бо сургуулдар кээри, бо ийи чурттуң аразында харылзаалардан бе азы кандыг-бир чылдагаандан арай эвээжээн. Ында ам чүгле доктаамал чурттап чоруур эштеривис бар. Тыва өг-бүлелер-даа бар, ийи-үш өг-бүле бар. Ооң соонда өөнүң ээзи түрк, ооң соонда бистиң бо тыва уруглар дээш база дөрт-беш хире ындыг уруглар, өг-бүлелер чурттап чоруур деп билир мен. Оон аңгыда база кезек када келген ындыг өг-бүле чок-даа болза, ханы эштеривис чогум база хөй эвес, дөрт-беш кижи чогум сураан, дыңнаан билир бис, ындыг улустар бар. Ам аравыста кайы хире ынчаар ужуражып чугаалажып турар дээрге, бирээде шупту аңгы-аңгы хоорайларда бис колдуунда. Ынчангаштың ынчаар хүн бүрү ужуражып чугаалажыры болдунмас, кижи бүрүзүнүң ажыл-херектери бар. Шагаа байырлалдарда дээр болза, чүгле ханы ырактан бо ынчаар байыр чедирип, телефон-биле чугаалажырдан башка. Ындыг-даа болза, бис чогум өг-бүлевис-биле ол эштеривистиң чурттап турар хоорайларынче эргип чордувус. Ийи-даа катап ынчаар долгандыр четкеш, оларга аалдап, ужуражып чораан бис чогум. Тыва чуртувуска, ылаңгыя Тываның төвү Кызыл хоорайга сеткилиңден черле чеже-даа даштыкы чурт болза, бистер база борбак баштыг, болук моюннуг тывалар-дыр бис. Тыва кижи кончуг уран мерген, тывызык. Бистиң бо чараш оран-чуртувуска эң-не кол чүү турар болза эки ил, оон ыңай эң-не багай чүвүстү чидирер болза эки ил, чүү талазын, багай талаларын, эки талаларын база чүү тургузуксаар-дыр сен? Тывавыстың шынап-ла дыка каас чаражы шын. Ону ам кижи бүрүзү билир. Ниити байдалывыска хамаарыштыр чугаалаар болза, чогум моон-даа эки бооп болурунуң барымдаазы база бар деп бодаар-дыр мен, экономика-даа талазы-биле, культура-даа талазы-биле. Чүнү күзээр боор дээрге, мен бодаарымга, кол-ла чүве, бистиң ам бо тыва кижи, тыва чон чүү харыысалгалыг, ооң соонда бо эки чурттаар дээш чүткүлдүг болза эки аан. Мен бодаарымга, сөөлгү үеде ылаңгыя бо тыва кижиниң хей-аъды кудулаан. Кудулаан. Чүге ынчап турарыл дээрге, ол-ла-дыр ам, таптыг ажыл-хожул база немешпейн турар, ол-ла пенсия, праздниктер, байырлалдар дээштиң суурларда ылаңгыя аргалаарывыс көвүдээр. Бо сөөлгү үеде кайгап калдым, көңгүс аныяк, ооң мурнунда шала 50, 40-50 харлыг улустар чоруп турар, ам 20 ажыг харлыг аныяктар чуужуп алган, көңгүс тептенип алган эвес ажырбас, эки ындыг-даа болза, бо талазынче уже ижип турар. Арага тудуп, пиво тудуп. Ийе. Кыштай чоруур. Ол чоннуң оолдары деп эрлерге база байыр. Ындыг-даа болза, башек. Ол ам дуу арагага удур демисел деп, ам чарлааттынып, чарлааттынып, харын ам ооң соонда чазакче кире халчы бергештиң, чии ында место, мында место чылып аарга, харын ам боттарыңарның херээңер-ле ындыг-даа болза. Ону чогум чугаалап турган бис ол оолдарга, арага-биле демисежири херек, ындыг-даа болза. Ынчаар хоруп каарында эвес, аңаа чурттаарынга таарымчалыг байдал тургузар болза эки аан. Бирде ажылчын олуттар кылыр, ийиде оран-сава турар ужурлуг аан. Бистиң ам мында чер өртээ дуу соңгаардан аар, чер чок-даа ышкаш аан. Кайгап каарга, Турцияда 80 миллион кижи чурттап турар. Ол хирезинде мен бодумга бичии кыштаг орну көрүп кыштаарымга, черлер бар болуп турар. Мында кижи кандыг чеде бээрге, дуу ында ол кижиниң ачазының, бо кижиниң акызының, бо кижиниң дээш шуптузун Ийе, хуваап каапкан. Ол көңгүс элдеппейлиг аан. Ынчаар чурттаарга, хөгжүлде каяа турар боор. Ынчангаш харын ам ол чүүлдерни эдип аар болзувусса эки-дир. Бирээде мону эдер дээр болза, чүнү канчаарыл дээрге, кижи бүрүзү бо сеткиливистен Тывавыс дээш, өг-бүлевис дээштиң дуржуп билир болза эки. Анаа-ла хөдүйүп кааштың, арай-ла мындыг үелерниң эрткен тудумунда харын арай хей-аъдывыс кудулап чоруурга, арай шын эвес. Ам ол-ла артист эш-өөрүм-даа бар, чаңгысклассчылар-даа бар. База-ла харын, база-ла кижи бүрүзү олут-дүжүдүн бодаар чүве, кандай чыл ында шала ындыг өрү көрүп, ында улустар телээ чыгып барган чоруп турар. Дидинмес-дир. Че, чонум дээш, чүлеп чии, шынап-ла чоннуң ам алдарлыг, төлептиг артистери, мөгелери, эш-өөрүм, акыларым, дуңмаларым. Шынап-ла кызып көрээлиңер, чүге дээрге Бис ам мында хөй эвес санныг чон-дур бис. Чүгле мында эвес, бүдүн Россия чергелиг чедиишкинниг болур болза деп ынчаар күзээр мен. Ол ам кандыг, канчаар болур дээрге, бирээде Тывавыска шак-ла бо ажыл-хожулдарга хамаарыштыр байдал тургузар, ийиде чүл дээр болза, улаштыр база болур шыдаар болза, делегейниң аңгы-аңгы чурттарынче четкеш, аңаа база ханы көргүзер болза эки-ле, ажыл-хожул кылып сайзыраар болза эки. Амгы бо хүннерни алгаш чугаалаар болза, эң берге аашкылыг мындыг айтырыг Тывада ам очулдурар болза, ам оваадайлыг дийин-не. Оваадайлыг хамчык аарыг. Ам кысказы-биле хамчык аарыг биске ам кончуг кылдыр дегеш, ам арай бичии чавырлы берген. Турцияга ол байдал канчаар болганыл, ону чугаалап көөр силер бе? Ында эмчи-домчулар бо мындыг аарыг талазы-биле кайы хире болганыл, Тывада байдалды база силер дыңнадыңар-ла ыйнаан. Деңнелгеден кылып болур бе? Харын ол чүүлге хамаарыштыр. Бо чүве чаа эгелеп турда, Россияга чогум бичии соонда келген болгай. Баштай Турция талазынга, оон өске чурттарга бичии көскүзү-ле чедип келген турган. Ындыг-даа болза, Турция чогум эгезинде бичии дүрген сайзырап, ол аарыг өскүп кел чыткаш, оон бичии чүгээртей берген чылдагааны чүл дээрге, эмнелгелерни белеткеп чедигипкен болуп турар. Эмнелгелер санында ындыг сыңмайн турар деп чүве чок. Эмчилер база бар, ооң соонда бо эм-таң талазы база ындыг белеттенип алган. Ажырбас болган, ийе. Ол талазы-биле күрүне элээн харыысалгалыг-дыр ажылдаан. Мында бичии-ле кижи аарый берген болза, дораан долгандыр улустарның шуптузун хынаар, ындыг анализ дээш кымдан-даа акша бек база негевейн турган. Негевейн турган. Чүге дээрге ол чүвени күрүнеге ол чүвени дүрген эмнеп аарга, оон эки боор чүвени билир каш. Арны башка кедер, маска негелээш бо. Ол билип турган, ийе. Ол чүве халас турган бе? Халас турган, ийе. Халас бе? Ийе. Харын ынчап кээрде ол чүвелер бар-дыр бе, ооң соонда эмнелгелер кол ажы, ооң соонда эмнелгелер бистиң ышкажында школаларда долдур чыдыпкан деп чүвелер турбаан. Чогум белен эвес, шуут ындыг сагыш ышкаш кайда бар болза, дөмей-ле дыка элээн улуг демисел ындыг күш үндүргеш, ол аарыгны харын элээн чавырылдырган болуп турар. Ам Россияда байдал канчап барган дээрге, ам шупту көрген ой бис. Эгезинде ындыг аарыг бар, чок-даа ышкаш, кижи бүрүзү ону шоолугу тоор, тоовас-даа ышкаш, оон хенертен шупту чүге дээрге коргуп, сүрээдеп, кезек када кандыг байдалче кирген ой база ниитилеливис Тывада ылаңгыя. Ам ол чүнү көргүзүп турар дээрге, Тывада харын белеткел талазы-биле бичии кошкаагывыс, эмнелге талазы-биле бичии, эм-таң талазы-биле бичии кошкаак, дериг-херекселдер талазы-биле бичии четпес. Оон шупту эки эмчилеривис эвес-даа болза, дыка хөй эмчилеривис база соңгаар чорупкан, ам эмнээр кижи чокта, база-ла харын ам артып калган улустар, ындында-ла четишпес улустар, ам бо үеде мындыг чүве чыглып кээрге, кырындан чүдүрлүп кээрге, оон-даа арыдай берген байдал. Ынчангаштың берге үелерни эрткен чонувус ам дыка база харын кадыкшылды, база харын бо чонувустуң кадыкшылынга база бичии багай салдарлыг болган деп ынчаар бодаар-дыр мен. Эрдинезар Бүрбүевич, тыва чонувуста харын ам өөредиг-даа боор-ла ыйнаан, чижек-даа болур-ла ыйнаан, черле өөредиг кылдыр, чижек кылдыр чүве-ле чүнү немей чугаалап каап болур силер? Харын ам өөредиг дээрге арай-ла бедик апаар. Анаа бодупка чижек кылдыр харын ам кылып чоруур ажыл-херээм аайы-биле, черле ниитилелде харын ам алдынып чоруурум аайы-биле чогум үлегер кылдыр ажырбас көстүп болур боор мен деп бодаар кижи-дир мен. Бирээде, ийиде күзеп каар чүүлүм болза, Тывавысты чогум хөгжүп болурунуң барымдаазы дыка улуг аан Тывада. Шупту чүвевис чедер, четчир. Чүгле шын удуртулга херек бирээде, ийиде, ам ол шын удуртулганы канчаар чедип аар деп бодаар болза, бис бо чон, силер шуптувус ону негеп билир болзувусса эки, ону чедип ап билир болзувусса эки. Ынчангаш ам шупту чаңгыс чер-чурттугларымны бо чуртталгада харын кызымак болуп, туруштуг болуп, Тывавысты база харын чүгле Россия чергелиг эвес, харын бүдүн делегей чергелиг кылдыр хөгжүп чоруур чараш булуң кылдыр, чараш булуң кылдыр ынчаар сайзырадып аарывысты күзээр кижи-дир мен. Тыва иштинге, Тыва даштынга, каяа-даа болза, бүдүн делегейге. Арагалаашкын дугайында дем база бичии чугааладым. Ындыг-даа болза, база-ла бо туберкулёз аарыглары. Ам ол чүүл кайыын кээп турар дээрге, база-ла бо кара шериг, ол чүвениң база-ла харын салдары улаштыр-улаштыр ынчаар ам ниитилеливиске харын чидириг берип турар деп болур мен. Ол чүүлге хамаарыштыр база-ла чазак-чагыргавыска күзелдиг харын ажылды шыңгыы кылдыр чоргузар болза эки деп күзээр кижи-дир мен. Ам бо сөөлгү үеде харын чогум бо дуу домчак черинден үнген улустарга хамаарыштыр бичии ажыл-хожулже киирер дугайында чугаалар чорудуп турар. Ам чогум чугаалар бар, ол чүве харын ам багай деп болбас. Ындыг-даа болза харын колдуунда харын анаа ындыг чугаа кырында бичии ачыын ынчаар чоруп турар чүүлдер деп ынчаар көрген. Дуу бир өг-бүледе бир дээди эртемниг кижи дээри харын база чогум эки-даа ышкаш, ам херек кырында база харын колдуунда чугаа азы харын бир азыракчы инек дээрге харын, ол дээрге харын чүү, кожуун чергелиг, анаа дуу суур чергелиг шиитпирлеп каар-дыр, ындыг айтырыглар деп болур бе? Ам Тывага болза харын. Аныяк малчыннар база көвүдээн. Харын малчыннар көвүдээн деп турарым херек кырында чүү болуп турарыл дээрге, Тывада эът өртээ кандыг, Тывада эът дуу Саян артындан колдуунда кээп турар, Моолдан кээп турар эът хөй болуп турар. Ам ол чүнү көргүзүрүл дээрге база-ла херек кырында бо бистиң малчыннарывыстың байдалын база дөмей-ле көргүзүп турар. А малывыстың саны чогуур деңнелде база эвес деп база ындыг бодал бар. Ынчангаштың ам ол чүвениң чүге ынчаар болуп турар дээрге база-ла чугаалап болур мен. Ам деткимче талазы-ла база-ла арай-ла шын эвес чорду. Чүге дээрге ол-ла кезек улустар боттарының аразында үлежип кааптар, ам херек кырында алыр ужурлуг улустар ам албаан болур. Ам байдал ындыг турар үеде ам кандыг сайзырал дугайында кижи чугаалаар боор. Соңгаар даштыкыже чурттап чоруй баары сагыш ышкаш эвес, чогум ындыг амыр база эвес болуп турар. Бирээде харын белеткел херек, дыл билири херек, ол чурттуң ниити байдалынга дүүштүр база бодунуң белеткели турар ужурлуг. Оон аңгыда ам чүү, көпеек талазы-ла база дөмей-ле шуут куруг база чоруй баары болдунмас. Ол чүүлден ам аңаа болдунар шала ажылдап алгаш, ынаар чүгле ажылдап болурунуң барымдаазы бар. Бис болза харын чогум шупту улустарны соңгаар көжүңер деп база ынчаар кыйгырыг кылбайн турар бис. Ындыг-даа болза, чер-делегейниң аңгы-аңгы булуңнарынга база баргаш, чедиишкин кылдыр ажылдаарын чогум черле күзээр улус-тур бис. Бис ам тыва улустар кандыг бис? Өске чоннарга, дуу буряттарга азы кыргыстарга, узбектерге бодаарга, черле чанактаар бис аан, чаныксай бээр бис кезек болгаш. Бисте база ындыг чаныксаар чүве тургулаар, ылаңгыя менде. Дуу улузум чогум чоорту дөмей-ле чүү кылы бээр, чаныксаар байдал туруп берип болур-ла, ынчалза чоорту. Ынчап кээрде чаныксаар үелер тургулаар, ынчангаштың олчаан чоруй баар деп чүве турбас. Аңаа элээн сайзыралдыг кылдыр ажылдап, хөгжүп алгаштың, оон дөмей-ле Тывавыска келгештиң, Тывавыска чараш чүүлдер кылыр ындыг чанып келгеш, күш-шыдалды чедип алгаштың, маңаа чедип келгештиң, шупту деңге демнежип тургаш, сайзыралче, Тывавыс дээш ам ажылдаар, ындыг чурттаар күзелдиг улус-тур бис. Тыва кижи халдып-чаныптарга, бөргээзин уштуп чыдып каарга, кая көрбес чүве дээр. Тыва чурттуг, чаңгыс чер чурттугларывыс чеже-даа ырак хоорайларже болгаш даштыкыже чурттап чоруй-даа барган болза, иези кээрге, дөмей-ле төрээн Тывазының арыг агаары, кылаң арыг суглары, тайга-сыннары дөмей-ле кыйгыра бээр, дөмей-ле чанып келирлер. Ынчангаш, Эрназар, кижи чуртунда чурттап чоруур кижи-дир сен. Сеңээ аас-кежикти, өөрүшкү-маңнайны, чораан чорууң чогуп, кылган ижиң бүдүнгүр болзун деп йөрээп, сеңээ чедиишкиннерни өг-бүлеңге күзээр кижи-дир мен. Ынчангаш, эргим көрүкчү, дамчыдылгавысты мооң-биле доозар-дыр бис. Байырлыг. Байырлыг.